Визинын дасьтысьӧны «Гажа валяй» кежлӧ. Март 10-ӧд лунӧ творческӧй котыръяс да мастеръяс чукӧртчасны Сыктыв районлӧн медшӧр изэрдын. А таӧдз удитісны нин котыртны кык субботник. Визинысь юӧртас Татьяна Супряткина. Сиктсаяслы отсӧг вылӧ петӧ трактор. Олысьяс зыръясӧн сӧвтӧны лым, а техника йӧткалӧ ставсӧ ӧтилаӧ, мед артмис ӧти ыджыд йи чой. Самое главное в празднике было. Медшӧрыс «Гажа валяйын» чойысянь исласьыштны. И ми шуим тайӧ традициясӧ ловзьӧдны. И мӧд во нин корам олысьясӧс отсӧг вылӧ, стрӧитам лымйысь ыджыд чой, мед сьӧлӧмсянь исласьны гаж дырйи. Куйлыштны лым толаӧн, гӧлясьыштны снегоходӧн, ворсыштны лымъя волейболысь, а нӧшта ордйысьыштны вӧралысьяс конкурсын. Гажӧдчан площадкаыс лоӧ уна. Мы очень дружно готовимся. У нас Ми дружнӧя ӧтвылысь дасьтысям. Ми пыр тадзи гажъяс кежлӧ лӧсьӧдчам. И олысьяс, и котыръяс ставныс пырӧдчӧны, мед гӧсьтъяслы бура нимӧдны ас район, мед ставыс кажитчас. «Гажа валяй» — тайӧ важся праздник. Войдӧр кузь тӧв бӧрын олысьяс вӧлі петӧны уличьясӧ ыджыд гаж вылӧ. Колльӧдӧны вӧлі тӧв. Ӧнія гажыс ловзьӧдӧ тайӧ традиция. У нас уже традиционно на празднике проходит. Гаж дырйи нуӧдам семьяяс костса конкурс, и таво бара на чукӧртчасны семьяяс, петкӧдласны асьнысӧ, нимӧдасны ас кужӧмлунъяс. Тшупӧдъясӧн конкурсыс мунас, зэв ыззьӧдана ворсӧмыс. 15 во сайын «Гажа валяй» лоис республикаса гажӧн. Таво виччысьӧны кар-районъясысь 11 котыр. А нӧшта творческӧй коллективъяс кӧсйысисны волыны Перым да Кировысь. Гажлӧн география вочасӧн паськалӧ.